Cubalah dengar pesan ayah perlu bana disimakkan 6 perkara ke dipakai. Yang pertama, ko ado selisih paham selidiki sabab musabab. Mungkin sekadar salah same kurang arih salah tanggapan. Lain lapat asyang makna bengkok perlu diluruskan. Atau dah ulah hasuang mengurang pitanah titi baraku asanan dari dusu ati bercarai mengkonya sanang. Mungkin juga sabab cemburu awak nalesek rembang matu gilo menjujai burung dia melonjak balam dalam sangka tunggulah bini disalahkan. Itu yang pertama. Nan kedua? Nan kedua, ko ado nan kedirundiangkan mencari kusui nak selesai. Pilihlah masuk nanelok sadang kutiku bunga kambang. Umpamo sesudah makan selesai sumbayang isya nantikan anak lalok dulu. Sebab kok tadanga di anak-anak merusak bana kejiwanya runtuh wibawa orang tua. Yang ketiga, ijan batangka bakaru arang piriang tabang galih malayang sampai tadanga kesubalia. Konon pulo jadi tontonan orang lalu bertanya-tanya jiran mencigok di jendela anak tangguh memanjat pagar. Sabalik jadi gonjengan. Aku nan kampe. Nak berang silahkan berang. Tapi jangan memaki mahinokan. Dikatakan bini cilaku, bini nan sial budak sisiak nalamu dibangkit-bangkit. Usah. Sampai pulau menukanamu dari sisamu ya lupa. Baru ada tahu urusannya kan dia tarimbau dalam hutan. Tabau rendong kesadono. Jauh ibana tu nak kanduang. Setan nampia malaikat jauh mahar saki dibuatnya. Yang kelima. Kok tapaso beparang dingin balik betimba tak menyapu. Ijan balabiah 3 hari betagah bana di ugamu. Bakeh tamu orang betandang usah membayang di paroman. Paso-pasokan basapuan. Gencatan senjata sementara weh. Aku untuang nasi kailo sinan bamulai perdamaian islah babaliat bak samulo. Aku nan kanam. Baalah bana kapanehnya hati yange jantung tabaka utak kusui sarang tempuo carai usah disabit-sabit nak usah sekali talak dibaca gampo bagoncang tiang aras gumanta bumi jelangi jauh syafaat Rasulullah. Dan perlu bana ayah inge kan gali bana dek laki-laki basipai kareh membatu awak komandan kece orang basipai angkuah otoriter. Sehingga aden bak katoden kau bak katoden hindari si pek nak baituna. Yo jadi ya. Ketahuilah nak. Tasabui talak jo carai adalah hak dek suami halal syarak di agama. Di adat indak betagah. Boleh ya. Tapi usah sumbaran jatuh kalau tak tiba dimakan. Ibarat pintu darurat dipakai kalau terpasuh. Lah habis tenggang jo kawaka tak dapat mailak lai. Apa boleh buat? Kapa aju. Untuk itu nak. Bawa berpikir sudah-sudah timbang mudarat manfaatnya etong-etong lah bojo rugi. Nyampang terjadi perceraian. Awak dapat berbini muda. Amaknya bisa kawin baru. Nasib anak kemari bedo nak. Jo mandeh bayar tiri. Jo bapak bayar tiri. Kasih jo sayang bapak ringgo. Nan pasti anak-anak tanyayo. Kebutuhan anak sampai dewasa dijamin bapak. Itu kan tanggung jawab ya. Itu baru tanggung jawab material. Selain dari minum jemakan, anak perlu kasih sayang. Pendeknya nak. Usah bercito mencaraikan ijan baniak menduoi. Isuak kok gadang penyesalan. Hanya 2 masalah kok kabar pisah. Pertama, inyo lah jajok laya batin indak nak nio awak lai. Balanjo lah ditulaknya. Minum jumakan dak taidang kok lalok lama belakang. Atau di samping lai jo awak urang lain dipasang pulau selingkuh gara namanya. Carai. Kok indak dayuh tu mah namanya. Layu telingo kece orang padam larono laki-laki. Kalau inyo minta maaf? Maafkan. Asal basasi bakatarangan basegel baperjanjian. Umpamu istri awak kerengkang, lah boleh dicarai. Ajari elok-elok. Kau ndak jauh berubah wah. Itu guna jadi suami nak oi. Musti sabar menanggung ragam bimbing arahkan kena nelok.
Itulah tugas dek suami. Ijan tarsabab dek pembantah dek mada kareh kepalo, masakan indak bedaceh di rumah galea peak jatuh talak serumpun batuang. Ayah tak izin tentang itu.